Pamiarsa, panglimbak pariwisata Indonesia kajantenang ngawit saking pariwisata Bali antuk makudang daging kabudayaan taler masyarakat Bali. Punika mawinan samian pangupaya antuk nglimbakang pariwisata, sapatutnyane kadulurin antuk nglimbakang pariwisata ring Bali. Saruha Manulang, pinaka Kepala Kantor Rumah Detensi Imigrasi Denpasar, kasarengin dasa diri dokter pariwisata ring gala parikrama majeng pimpinan kelompok media Bali Post, sane magenah ring Balai Banjar Bali Global Sankara Sanur Denpasar nyobiahang, pariwisata pinaka silih sinunggil pahan perekonomian Bali. Bali pinaka genah jasa pariwisata sane ngawinang ayahan ring Bali mamargi manutin budaya timur. Ayahan ring widang imigrasi, taler ngutamayang pelayanan hospitality majeng wisatawan mancanegara. Sajeroning makudang pangupaya antuk panglimbakan pariwisata, ngawit saking pamargin instansi bandara, sane majanten dahat mabuat, mawinan manutin saking data hasil penelitian disertasi ipun, bagian pelayanan ring bandara, pamekas Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, dahat mawasana majeng wisatawan, sane pinaka cihna kawentenan pariwisata Bali, sane ngawinang pameriksaan pelayanan ring bandara, nyarengang samian stakeholder, antuk ngicenin ayahan sane becik majeng pariwisata. Pangrauh samian wisatawan ka Indonesia mangda kaselehin becik. Petugas panureksa majeng wisatawan ritatkala ngranjing ka Indonesia inggih punika imigrasi. Raris samian instansi mangda nyelehin minakadi saking BNN yane ngadepin indik perkara narkoba, Dinas Ketenagakerjaan indik ngeniang pelanggaran izin tinggal ring Indonesia, miwah polisi pamong praja indik pelanggar peraturan daerah. Leading pertama memeriksa keadaan atau memeriksa orang asing yang masuk Indonesia tentu kami dari keimigrasian. Nah, setelah itu nanti semua instansi, ya, kalau dia narkoba tentu ada Badan Narkotika Nasional bersama dengan kepolisian. Kalau dia radikalisme tentu ada instansi terkait. Kalau dia terorisme ada Badan Penanggulangan Terorisme. Kalau dia menyalahgunakan izin atau dia dalam tanda kutip bekerja ada dinas terkait. Nah, kalau dia guide-guide tersendiri atau melanggar perda ada polisi pamong praja. Mari kita bergandengan tangan, ya, untuk menegakkan, membuat kepariwisataan Bali ini bisa berjalan dengan baik. Tentu menghilangkan ego dan kita bersama-sama bergandengan tangan supaya kepariwisataan Bali tetap jalan dan tetap terlaksana dengan baik dan multiplier efeknya tentu dirasakan oleh masyarakat. Saruha Manulang ngwewehin, samian stakeholder mangda sinarengan antuk nglimbakang pariwisata Bali. Uratian saking alumni Dokter Pariwisata Universitas Udayana, taler dahat kabuatang saking widang keahlian soang-soang. Kawentenan 37 diri dokter pariwisata sane kaguyub olih Idola Pariwisata utawi Ikatan Dokter Pariwisata Universitas Udayana, prasida nyarengin panglimbakan pariwisataan Bali. Pungkuran indik medalang putusan kebijakan Bali miwah nasional, nguratiang usul saking makudang dokter kepariwisataan, mangda sida mawasana becik majeng samian krama. Saputra Bali.